asifiwe. Tata wakwe. Karibu sana katika misa yetu ya kwanza. Tunapoanza tusikize neno la Mungu. Kifunguo yetu ya kwanza ni maombi. Bwana Mungu ushie milele, tuko mbele zako, sio kwa uwezo wetu, tunakutegemea katika kila jambo. Umetuamsha, umetupa uweza kufika nyumbani mwako ili tupate kujifunza neno lako. Mimi ni chombo tu, takaponena kifungu moja na viwili, uniongoze. Sijui Kisungu, sijui Kiswahili. Mungu ni wewe neno lako. Hii ndio maombi yangu. Wale walio njiani wafikishe tushiriki pamoja, walioko ndani masikio ya ndani yawe tayari kupokea. Na ni kwa Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Asante kwa kunipa fursa. Nashukuru mchungaji kwa kunipa nafasi ya kipekee. Sio mimi ndio naongea vizuri sana. Mimi ni mmoja wa wengi. Many days I didn't know how to speak before people. God gave me the grace to speak His words, not my words. I ask you, listeners, for us, Nyamataro PG Church, Igo rire ring'ana ah, gose ring'ana riabare kegima ase intwe Nyamataro PAG Church to reach you in the house, in, in, in your car, and anywhere you are right now this morning. gogoikera ase enyomba yao ande akorima ase egari gose ande osipia asore ototegerete mambia bono. I am a speaker who has few words. Igo onde omokwani obwate amang'ana amake mono gose amenge. If you give me many minutes, I will not have something to tell you. Gose inse koegwa chinsa chinyinge mono gose chidakika chinyinge mono nabo amang'ana arangerere aya ngokwana. If I was a teacher, Onye narenge omwalimu I would tell you one plus one is two. nare gogotebia eyemo omente eyemo nibere And that is all. na eyio nabo ere. Why should I be repeating to you? It's one plus one is equals to two. Ee, nakio ogoteba ng'a eyemo omente eyemo nibere. And you, as a Christian, Na naye buna omokristo, you believer, aye omwegeni, you have come from home. gwachire korwa nka Purposely to listen to the word of God. ase ekerengo ekenene gocha gotegerera ring'ana ria Nyasae. Now listen Bono otegerere. completely. Ah, otegerere kabisa. Listen. Tegerera. Stop listening to your phone. Tiga gwansa gotegerera na koria rigisini chiao. If it is on, you can put it off. Onye yogete nabo okonyeka bing'a kanyeka. Put it, put it off. Nyebeke kabisa ime. That's why you came here. Naki ekogera gwacha. Very quickly, Ah, bwango mono. I was thinking what to speak when I was asked by our bishop. Ekero naboretigwe nomosomba omobishop oito ng'a inare gocha gokwana, Because to speak here is not anyone to speak. ekiagera gokwana igaa tari onde bwensi ogokwana, It's a privilege no nogwancherugete and the honor na amasikani, and especially from our bishop. na anene mono korwa ase omobishop oito. And normally when I stand here, Na botambe ekero ngotenena igaa, I make it clear. Aa, nigo okobeka yaba boronge. I have counted how many times I've stood here Nabo nkobara ng'a mara kare iga natenenire gosia. since the church was built. Aa, korwa ekanisa eye yanarete koba ekoagacha. This is the sixth time. Eri iga nario aa, eria gatano rimo nanyarire gotenena korwa ekanisa eye yabagetwe natenenire gosia iga gokwana. Eria gatano rimo. Nanyarete koba ngokora emeremo ba, na onye momanyeti, igo ase aya iga abwate ebitanguro bitano bibere. Abanto abange mbamanyeti nonya mbono. Baraye mara gatano kabere gocha igoro aa. Enamba isano ebere gochia ekeiga. Enamba engikeranu. Bara rituko eri riarabuna ndorengere. Tiga gocha ekanisa na oikaranse ekerogo rioka igo. Na ekero okogenda isiko, kwagenda isiko kobwate ebitina. Gwansa bateba Andrew tagwenerete gokwana, o nyarebe na nyarebe agokwana buya, ee egesongo tamanyeti eke namorere eke. Igo nkomobaka Nyasaye ase egesongo keria getemanyete gose eruga eria etemanyete, aye bwata ring'ana ria Nyasaye. Chingaki ndainyoreti nabete aiga aria omoerio, igo nakwanete igoro y'okogwa gose okoirana magega. Na ase ekanisa rero, ekanisa tari nyamataro, ekanisa kera ase abanto bagure bairane magega. Timanyeti gose nkoirorera ande. Timanyeti ng'a nki ekogera nkoirorera ring'ana eri iga. Tari ng'a nering'ana rianyarire kombora. Egetabu eke iga, Ebibilia, igo kere ring'ani, na amang'ana aro ororo namange. Na abanto bande Abanto abange nigo bagotaka bategerere egento batagete gotegerera. Lakini rero, tegerera ring'ana ria Nyasae. Na nakwanete igoro y'okoirana magega, nkabaorokereria ebiorokererio bi'omonto ogure. Na oise koinyora, oise korigereria ebiorokererio ebi nabo goteba ng'a ki omonto oyo, oyo nomonto ogwete. Ah, ebori yaye omonene, nkai mosubati ominto tware goikaransa nere iga iga aria? Momura ominto tware goikaransa nere aka iga aria? Ah, John nkai agenda tware koagacha nere iga aria? Eh, nkai agenda, nkai John acha. And you seated here, what have you done to bring John back? Jonah, Jona, as many of you have read, it's not news to you. buna abange baito basomire, Alimezwa na samaki. iga ameretwe nenswe. Some, some people call it kamongo. Abande bakoyeroka kamongo, It is, erienene. it is because the biggest. Bak- Bakagete ng'a nerienene pi. But if you read your Bible properly, Osome Ebibilia yao buya, not that good news of school edition. tari eria etari gokwana buya. Deacon, kuna, deacon, kuna ile school edition. Deacon e- ebuku nero eria esukuru. Ile mnaambia watoto ukikuja ukuje na school edition. Eria abana bagotomwa ekero bakoenda esukuru. No. Soma Biblia kwa wingi. Soma Ebibilia ase obonge. And buy the most expensive Biblia. Naende gora Ebibilia eria ere ye rigori. Wacha kupewa hii ingine. the Gideons International, you are free. Takonya gosoma eria erio kwa oire bosa. Not reading, but not, ukikubali kupewa tu. Yaani tari gwanchete lakini okwaetwe igo rende. Read the Bible. Soma Ebibilia. Jonah, as I was going through the book, the Bible, Kero nare gosoma ebai- Ebibilia nkaeta nkaetera ase I realized that the fish was bigger than Otange. Ngacha komanya ng'a enswe eye nigo yarenge enene kobua ebasi eria ekorokwa Otange. A big fish. Enswe enene kabisa. And you know, Jonah was praying while he was in the stomach of the fish. Naende Yona nigo are gosaba ekero are enda y'ensume. And you are here and you don't pray. Naende noo ore ao otari gosaba. You are seated there. Noo oikaransete abwo. So if I'm reading Jonah 1 as we continue, Kero ngosoma Jona eyemo buna togochia kogenderera, and I will stop anywhere naende nabo ndatigere ande onsi as time will allow. buna chinsa chirarwa Now, chirabe. I was asking, who is Jonah? Nare koboria ng'a ning'o okorokwa Yona? Or who was he? Ng'o ng'o oyo Yona ning'o orenge? I realized he was is the writer of this book, Jonah. Nkanyora ng'a nere omoriki bw'egetabu eke kia Yona. Again, Naende, normally people ask you, who is your father? Abanto ebakoboria ekero bakoboria omonto ng'a iso ning'o? The father of Jonah was Amittai. Ise Yona nigo are korokwa Amitai. What is the meaning of Amittai? Emining y'erieta erio ng'aki? Amittai, Amittai is love. Engencho yaye nobwanchani. Amittai, it means love. Amitai ise Yona aga erieta riaye igo riarenge engencho yaye obwanchani. And many of you have names. Na abange baito ntobwate amarieta. They have meanings. Ntobwate amarieta. And Jonah, Na Yona, the word Jonah means love. Erieta Not, Yona no, rimi no, no, not love, Amitai not love, but dove. eriminetie Dove or pigeon. Riminetie riruma. That is the meaning of the word Jonah. Nario erieta eri riminetie ria Yona. Who was Jonah? Ng'ore ng'oyo ore korokwa Yona. Utauliza, where do you work? Okoborigwa ng'a nki ogokorera egasi. Jonah was a prophet. Yona nigo arenge omobani. A prophet of God. Omobani o Nyasaye. A great prophet of God. Omobani omonene o Nyasaye. And he was sent to preach. Nigo atometwe ase korandia. The Spirit of the Lord came to him and ordered him to go and preach in Nineveh. Omoika o Nyasae okamochera, okamochika agende korandia Nineva. How does it, Nineveh look like? A big city. Ng'aki Nineva yare kororekana? Nigo yarenge omochie omonene. You can be sent to go and preach Zion. Nabo oratomwe ogende korandia Zayoni. And they say Zion is small. Otebe Zayoni nenke. In fact, Zion can be as equal as Nineveh. Zion nabo erareng'ane Nineva. I'm giving my fellowship. Igo nkoe As an fellowship example. yane buna omobwekano. Is a big city Nomochie omonene mono with many evil things. Obwate ebibe ebinge. You can see homes with mabati, with the people walking and drinking. Nabo okorora buna abanto bagotara batindete. But you and me, Korende aye na inche, we have been sent there like Jonah to go and preach. Twatomirwe buna Yona togende ase aria torandie ring'ana. I'm reading now Jonah 1. Bono ngosoma ande Yona eyemo. The word of Jonah. I like reading this book called Message. I don't know why. Igo ngosoma korwa ase Ebibilia ekorokwa ng'a Message. One day long ago, God's word came to Jonah, Amittai's son, up on your feet and on your way to the big city of Nineveh. Preach to them they are in a bad way and can't ignore it any longer. Ring'ana ri'Omonene rigacha ase Yona, mosinto bw'Amitai, rikamotebia, Imoka, ogende Nineva, omochie oria omonene, oake eriogi ri'okoyokuurera, ekiagera ogokora kwaye okobe gwaikire ase obosio bwane. Anybody can read Kikisii. Anybody? Yeah. Excuse me, wacha wacha nisome kwa sauti. Ring'ana ri'Omonene rigacha ase Yona mosinto bw'Amitai, rikamotebia, The word of God came, eh? Imoka, ogende Nineve omochie oria omonene, oake eriogi ri'okokurera, ekiagera ogokora kwaye okobe gwaikire ase obosio bwane. Abagusia aba. Nyinyi wa Kisii. Ogokurera. Ilikuwa ina, neno ilikuwa inawaambia Omonto ekero agokura, ng'aki akoba? when somebody is making noise how does he do it? Do you make, did you, do you whisper? Igo okomonya When people have died, we kura. ekero abanto omonto akure igo togoaka eriogi And people can see you mad. na abanto ebagokorora buna ebarimo. Eh? But Jonah got up and went the other direction to Tarsis, running away from, the God, from God. He went down to the port of Joppa, found a ship headed for Tarsis. He paid for the fare, went on board, joining those going to Tarsis as far away from God as he could get. But God sent a huge storm at sea, the waves towering. Korende Yona akaimoka, agatama gochia Tarisisi, ng'a arue ase obosio bw'Omonene. Agatirimboka gochia Yopa, na agwo akanyora emeli ekogenda Tarisisi. Erio agaakana chibesa chi'orogendo, agasoa ime, akagenda amo nabanto bande gotama gochia Tarisisi, ng'a arue ase obosio bw'Omonene. Korende Omonene akagusia omwaga omonene mono igoro ase enyancha, na ekembugu-mbugu gie chinguru kegacha ase enyancha, na emeli ekaba ang'e kobuneka. Believers, Abegeni, as we continue, buna tokogenderera, when you go to Transline, kero okogenda aria Transline, you pay fare ogoakana chibesa to Nairobi, chikogenda Nairobi, you are sure you take a seat. kwaenda gwaikaransa ekerogo. Those days we used to book a seat, book number 10. Kare igo twagabukirie ekerogo, twaka- twaka- twakana ekerogo keria totagete. Here, this servant of God, Jonah, has been told to go and preach in Nineveh. Omobani oyo o Nyasae otomirwe agende achie ko aire ring'ana ria Nyasae Nineva. He has decided to pay, pay. You know, you know, he paid. I think uh, when I look at Jonah, he paid with pride and said, uh, "This is my fare Bono bwerure goakana chibesa to Joppa, agende Jopa, not not Nineveh." tagenda Nineva. Why do you think so? Inki gekogera agokora igo? This man is running away Omonto oyo ngotama are. from the, the my, my previous message of backsliding. Ase ring'ana riria nabwate riokoirana magega. Don't you think this man is backsliding? Igo torochi ng'a omonto oyo konyora oiranire magega. I want to bring you your attention. Bono ntagete gokwana nomoika oo. I am telling you now, today, Ngogotebia iga rero. the awful consequences of backsliding. Bono ntagete kogotebia ebinto biria ebibe bigo bikonyora omonto ekero airanire magega. You can see me Nabo walk, walking through Nabo uh, backsliding topic. nabo okorora buna ng'endererete gokwanera igoro y'okoirana magega. When you backslide, there are consequences. Ekero okoirana magega, amang'ana naro amakong'u arakonyore. Many of us have backslidden. Abange baito twairanire magega. We have been told to go and preach in Nineveh. Twatebigwe tochie korandia Nineva. We have taken a fare and we are going to Nyakoe. Twaimokirie enaori yaito twachire Nyakoe. And you are happy that I'm taking a matatu to Nyakoe. Naende bono gwateba ng'a nkorina egari ng'ende Nyakoe. Suppose you send your child to Kisii. Onyare gwatomire omwana oo gochia etaoni Kisii. He disobeys. Amanye koenena. Takes a matatu to Oyugis. Agende Oyugis. Will you be happy? Nogokigwe. So, so this man is taking, is, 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 is taking, is paying fare to go to Joppa. Omonto oyo oakanire chibesa agende Yopa. Joppa was far, I think, the east or west from Nineveh. Omonto oyo ochire ense yarenge are korwa Nineva yarenge opposite. You know, backsliding Okoirana magega starts in your heart. igo gogochaka korwa ase enkoro yao ime. You can be seated here. Nabo oraikaranse ekanisa ime. As I told you last time. Buna nabatebia riria engaki yaeta. And you are backslidden. Lakini oiranete magega. Think about it. Rengereria ring'ana You erio. can listen to me Nabo orantegerere at home koruka, and you are backslidden. naende nigo oiranete magega. Wake up, pray, God wants you back. Boka osabe Nyasae nagotagete bweiranerere. My people are bent to backsliding from me. Abanto bane bairanire magega korwa asende. That is Hosea 11:7. Oyio n'Hosea ogokwana ase ekebungo kia. Hosea 11:7 for those who are writing. Hosea ikomi nemo isano ibere. My people are in a habit of turning their backs, withdrawing from me. Abanto bane nigo babeire ase chingencho chi'okoirana magega korwa asende. My sister, they have a habit. Ebabwate ebikorwa. A habit of turning away, always. Batwarire engencho y'okoirana magega. Today they are doing well, tomorrow they are turning back. Rero bagokora buya, mambia bairanire magega. I told you the, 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 the characteristics of a, character- characteristics of a, a backslider. Nabotebetie ebiorokererio bi'omonto oiranire magega. One of them, uh, uh, backsliders, they complain. Ekemo kiabo ki'ekiorokererio igo bakonyora bakonya kwemurungania. Pastor akisema tujenge, Omopastor ogoteba toagache. They say, ah, tumejenga siku mingi. Bateba toagachire amatuko amange. That is uh, one of the characteristics. Okwo eki nekiorokererio ekemo. Tukutane kanisani, mkutano asubuhi. Toumerane ekanisa mambia. Ah, tumekuja mikutano siku mingi. Twachire emero eme emekutano amatuko amange. Tukuje jioni eh, evening service. Toche misa ya maragoba. You have your own meeting down in the other church. Gwatwara omokutano inse ase ekanisa nse. What, do you, what, what is backsliding? Don't you see it? Okoirana magega nkoroki igo tokorochi. Let us obey. Tiga toigwere. Jonah did not obey. Yona ataigwerete. He feared going to, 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 to Nineveh. Akaobo akaoboa akogenda Nineva. So do not have the habit of backsliding. Totwara ebikorwa biokoirana magega. Most of the backsliders now in the church. Abanto bairanete magega ase ekanisa. They, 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 they tell us, Pastor hajawahi kuja kwangu. Ebakona goteba ng'a pastor tana gocha bwone. So you are backslidden intentionally. Igo oiranete magega bwanchete. So this is the habit. Bono kwanyerosirie yabeire embu yao. That is why you want the pastor to come and pull you from there. Bono gotagete ombe pastor ache gokong'usa korwa bwoo. That is a very bad habit. Eyio nekiorokererio ekebe. Of turning and withdrawing from God. Okoirana korwa ase Nyasae, okorua ogotama korwa ase Nyasae. Our most believers have always had this tendency. Abegenwa bare igo batwarire chingencho buna echio. Please rethink. Bono rengereria naende. Backsliding means simply turning away. Okoirana magega nogoonchoka korwa ase Nyasae. You turn your back from God. Okoereria Nyasae omogongo. And I asked you last time. Niliwauliza last time. I asked the church last time. Naboretie ekanisa engaki eria yaeta. If your child misbehaves. Nkababoria ng'a omwana arakore amamocho. You beat him, he runs away. Omoite atame. Is there anywhere he is going to eat? Ase naro agochia koragera. He will finally come back to the house and say, Mommy. Omoerio nkoirana are gocha naende agotebi ng'a mama. We are children of God. Intwe nabana ba Nyasae. We have nothing. Ntobwati kende. We miss school fees, we ask God. Tokoborwa chibesa, twaboria Nyasae. We have, we, we have form ones going the other day. Ntobwate aba form We are one looking- we are bakogenda looking for esukuru. letters. We ask God help me get a school. Omonene tokonye tonyore chi- esukuru. Follow the instructions of God. Bwatia amachiko y'Omonene. Stop the habit of backsliding. Tiga chimbu chi'okoirana magega. People backslide Abanto nkoirana bare magega. mostly when they are benefited. Mono mono ekero banyorire keria baganetie. Somebody was poor the other day. Omonto orenge omotaka gochia magega aa. The, uh, t- today he has been blessed with it, he- this and that. Rero osesenigwe neke na keria. I asked one person uh, who was working for me Nkaboria omonto oyomo ore gonkorera emeremo this week, ewiki eye, do you go to church? Nkogenda ore ekanisa? Ng'a abanto bane nkogenda bare ekanisa. To church, my brother. Aye nkogenda ore ekanisa? No, I tell my wife goes to church. Omong'ina one nkogenda are ekanisa. Which church? PAG. Kanisa ki? PAG. And I told him to listen to me this morning. Nkamotebia antege- an- nkamotebia antegerere rero iga chinsa echi. Yesterday I told him to listen to me. Igoro namotebetie I antegerere. wanted to call him here. Igo natagete imorete aa. You don't send your children and your wife to church to pastor. Tori gotoma abana bao na omong'ina oo gochia ekanisa. Alafu you backslide. Aye oirane magega. Go to church. Genda ekanisa. Listen to the word of God. Tegerera ring'ana ri'Omonene. A church is not a, co- a, a coffee society. Eka, ekanisa tari omosangererekano bw'ogokora ebiasara. A coffee society. Yaani ile society ya kahawa huko nyumbani. Kuna coffee society. Ek- nyo- Inka iga aria ase naro ororo akorokwa ng'a mo- mo- Kuna Wakenya pamoja basi. Wakenya pamoja. Where you send somebody on your behalf. Ase ogotoma omonto ogochi oenda ribaga riao. My family didn't send me on, on their behalf. Inche family yane tentometi ribaga riabo. Shauri yao. Nigoro yabo. They seek God Barigie Omonene on their own. o- ase barabwo boka. They make sure they don't run away from backsliding. Barore ng'a mbabase gotama korwa ase Omonene. Eh, i- i- Je- Jeremiah in the Bible Jeremiah ase ebi- Ebibilia describes exactly who a backslider is. nigo ako- agokwanera igoro ng'a omonto oiranete magega monto ki. A backslider is someone who once enjoyed a blessing and favor from God. Omonto oiranire magega nomonto onyorete amasesenia korwa ase Omonene abwo ritang'ani. Somebody tuka, akaombewa na pastor, mtoto apite mtihani. Omonto oyio agasaberwa nomosomba o Nyasae, omwana oye agaeta amatemwa. He felt very happy. Akaigwa buya. Ah, I love God. Agateba, Nanchire Omonene. Mungu ni mwema, alinibariki, mtoto wangu alipita mtihani. Omonene onsesenirie omwana one oetire amatemwa. And mtoto akiendelea Omwana okogenderera anarudi nyuma polepole. oirana magega. He enjoyed the blessings first. Nabo aigwete buya ekero anyorete amaseseni aria ritang'ani. Even in the house of Israel, Nonya nase I mean the enyo- house of Judah, nonya nase enyomba ya Yuda, there was all this backsliding. abanto aba bo- bare koirana magega noo bare. The Lord is now the Lord is saying here, Bono Omonene agoteba iga, He will bless them those who have stopped backsliding. Nasesenie baria batigire koirana magega. He will welcome you back. Nabai- Nabairanie, nabariganie naende ekero bairanire. If you only uh, angama. Ekero ore ora angame ebibe. I will take you in many languages. Which ukiangama dhambi zako. Ekero orangame ebibe biao. Yeah. Don't become foolish. Tobasa koba omonto omoriri. Don't be blinded by sins. Tobasa kotubwa amaiso na ebibe. Don't be blinded by getting good things and backslide. Totubwa amaiso na okonyora ebinto ebiya omanya koirana magega. No. Yaya. Follow God. Bwatia Nyasae. Don't be foolish with worldly things. Takoba omoriri n'ebinto bi'ense eye. Seek the Lord. Rigia Omonene. Turn to His word. Iranera ase ring'ana riaye. Stick here. Bera oo. Even in the church there, we can quarrel. Nonya nase ekanisa nabo tokwomana. To, we can disagree. Nabo tokoba ntoigwana. And later agree. Magega yaye toigwana naende. And we continue. Naende togenderere. That's why I'm saying, do you, sister, do you want us to stay here? Sisi peke yetu miaka yote ama hii kanisa ijaye? Naki gekogera nkoboria ng'a nintwe tweka toratoke tore ase ekanisa amatuko onsi? It is because we have left backsliders at home. Neki ne nese engencho twatigire abairanire magega ase chinyomba chiabo. We have, we have, we, have, we don't care about them. Ntori kobarengereria naende. Unasema hata yule ukimwambia aliniambia ya, amesoma Biblia. Igo Amesoma. togoteba ng'a oria togochia komotebia osomo otebe osomire Ebibilia yonsi. The Bible makes it clear. Ebibilia nigo egokwana buya mono. That backsliding is, is a, an evil thing. Egoteba maiso marore ng'a okoirana magega nekebe ekebe. Is bitter thing. Negento ekebe pi. Alafu inasema it, it, it has awful consequences. Ng'a nigo ebwate ebi nigo ekoreta amakong'u gose ebinto ebibe ase omonto. Awful consequences. Ng'a igo ekoreta ebinto ebi amang'ana amakong'u. Jeremiah, if somebody can read Jeremiah 2:19. Jeremia ogokwana korwa ase egetabu kiaye kia ibere ikomi na kianda. Anybody who can go there very quickly. Jeremiah 2:19. Jeremia ibere ikomi na kianda. It says, Your wickedness will punish you. Your backsliding will rebuke you. Consider then and realize how evil and bitter it is for you when you forsake the Lord your God and have no awe of me, declares the Lord. the Lord Almighty. Obobe bwaino na nabo barentere egesusuro, okogwa kwaino korwa ase okwegena nkogere motogonyerwe, goika momanye ng'a goika momanye na korora ng'a mwerenteire obobe na obororo ekero mwantigire inche, Omonene Nyasae oino, na ti timo Timonyirogeti, timonyirogeti, nabo Omonene Nyasae bw'Emeganda Agoteba. atebire. Ah, verse 21 I had planted you like a choice vine of sound and reliable stock. How then did you turn against me into corrupt wild vine? Hey. Inche nkabasimeka buna omosabibu omuya korwa ase chimbusuro chingiya mono. Naki rende inwe mwaonchokire na gwesaria, mwagwekanire omosabibu bw'orosana. How? Naki? Naki rende inwe mwaonchoka gaki? Naki mwaonchokire bono? Eh? You go to that back, backslider you left at home. Ogende ase omonto oria oiranire magega gwatiga ka. Ask Mary, ng'aki rende naende gwaonchoka twachagete naye? Ask them why have you drawn back and we started with you. I, I saw you when you were baptized. Ngakorora ekero kware kobatiswa. Ogatebia Omonene ng'a ningwanche. You told God you would love him. Tingokora bibe. I will not sin. Naende kwairanire kwenga. And you have gone back to brew chang'aa. Ase abatari ongeusa omena inuke lakini si upige pombe. Nonya kware koonia omena akagicha tochi kwenga amarwa naende. Go back and tell them why. Irana obatebie ng'a ninki. How could you turn away from me? Naki naende okoirana magega korwa ase Omonene? When I planted you and tried to establish you. Ekero nabasimegete ase riraba rigiya naende ngateema kobaburugera. Yet you turned away from me. That is God asking us, imagine. Oyio Nyasae okoboria ng'a naki mwarwa mwaeire mwaonchokire korwa asende. And, and with my little knowledge. Na ase okomanya kwane ogoke. When I see God asking, he's asking like a child, it's very humble. How? Eke, nkorora buna Nyasae akoboria buna omwana omoke nogwekeyia mono. How, how did you turn away my, my son? Naki, naki kwairanire magega omwana one? Eh? You don't attend fellowship. Tori gochia nonya ne fellowship. Because of rain. Ase engencho y'embura. It rained so much. Ng'a yatwete enyinge mono. I was there. It rained, but I was there. Noo yatwete lakini abande noo barenge. We want to see somebody ikimunyeshea akikuja kwa ushirika. Etoganetie korora omonto embura egotwera gakogenda ase efellowship. And God can see you, this is my daughter, this is Na my son. Nyasae nakorore ng'a oyo nomwana one. But you see very small kamunyirira. Kwarora akambura agasinini. You say apostle siwezi kuja iko mvua mingi. Kwaakera apostle esimi kwamotebia ng'a embura eye yabeire enyinge. How how can you turn away from the Lord? Ng'aki ogoonchoka korwa ase Omonene? Yeah? My brother, my sister listening to me. Aye oyominto ontegerere. This question is I am asking sometimes. How how could you? Riborio eri nkoboria boire ng'a ng'aki naki ekonyarekana? How? Ng'aki? You know Jonah? Omanyete Yona? You can think I'm away from Jonah. I'm still in Jonah. Tobuga ng'a narure ase Yona nonde. Jonah was a backslider. Yona nigo arenge omonto oiranete magega. He was sent to Nineveh. Iga atometwe agende Nineva. Not Tarshish. Tari Tarisisi atometwe gochia. You and me, Inche naye, we have been sent somewhere to preach the word of God. twatomirwe ase gete torandie ring'ana. You apostles seated there, Aba, aba, abaaposto baria moisaranste aa, even those who are not apostles, nonya mbaria motari abaaposto, you have a duty in some Nineveh on this earth. nobwate e- e- ekerenga gi'okorandia ring'ana, nobwate Nineva yao. But you have done nothing. Torakora kende. You have taken your fare. Kwaimokirie chibesa chiao. You have paid. Kwaigwereire. You are going Gwaakanire. To, you are going to you, you are Tarshish. There is Bono some, gwachire Tarisisi yao. eh? It's not me, pastor. Tari inche omopastor. Unajua pastor is supposed to preach. Omanyete omopastor nere otakeire korandia. He has not come. You have been called by the Holy Spirit. Kwarangerigwe n'Omoika Omochenu. You have been sent there to speak to that one woman or man. Gwatomirwe okwanere omonto oria oyomo omokungu gose omosacha. Be warned, my brother. Bono oigwere amang'ana aya. What happened to Jonah? Egento kiaberete Yona. It happens to all other backsliders. Naende nabo gekobera onde bwensi oiranire magega. And the most wonderful thing, you are watching a backslider in your kijiji. Na egento ki'ogokumia nkeria ng'a nabo origereretie omonto oiranire magega ase ekenyoro keria kiao. Go to Macedonia. Genda iga aria Masedonia. Our Macedonia, our Macedonia. Masedonia eye yaito iga The iga. Macedonia we were going kwa familia moja tunakaa watu hamsini. Eri twagachire twaikaransa enyomba eyemo abanto emerongo etano. Where are the rest? Ng'ai abande bare? Are you maybe the one who sent them away? You. Naye kwabaseretie bono gwatigaire oo? If I go to Zion, Ng'ende Zion, hey, a big choir, a church. e- ekwaya enene isaine ekanisa. I'm still crying. Where are the rest? Naende nkorera ande ning'enderete korera ng'ai abande bare. You asking my sister, why don't you come to fellowship? Nkoboria oyominto naki otari gochera ase ushirika. Tuko pamoja. Brother Andrew, tuko Ntebi noo pamoja. tore amo, noo tore amo. Yeah. That is a backslider. Oyio nomonto oiranete magega. Mukumbushe. Moinyorie. Where did you leave God? Nki ng'ai gwatigete Nyasae? God is still there. Nyasae noo are. So you can be like Jonah. Nabo okoba buna Yona. If you don't obey Onye the instructions of tokoigwera God. amachiko akorwa ase Nyasae. He was a prophet of God. Nomobani o Nyasae A orenge. man of genuine faith. Omwa, omo, omonto obwate okwegena oko, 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 gw'ekeene. He loved and even feared God. Anchete naende amoirogete Nyasae. And even you and me, Na onye naye na inche, we can say, I fear God. nabo togoteba ntomoirogete Omonene. I am genuine. I am an apostle. Inche nomoaposto. But Lak, korende, what have you done with other backsliders? nki gwakoreire ase baria bairanire magega? Tumekuja kanisani mapema. Twachire egesasimero mambia. We have stayed the whole week. Twa ewiki engima. We have met our sisters who backslid. Twaumeranire na baria bairanete magega. We have done nothing to Twa restore them. ntorakora kende ase okobairania. Instead of going to Nineveh, Ribaga ri'okogenda Nineva. This man Jonah rebelled and Omonto oyo okorokwa Yona agatama. he ran away. Agatama. However, Korende, when you read deeper, kero ogosoma gochia ime, Nineveh was a big city Nineva nomochie orenge omonene mono. and it was cruel. I don't know cruel, how you can a cruel city. Omochie orenge omo, omobe abanto batare gochia oo. It was feared. Abanto bayoirogete. When I read again, I, I, I learned that there are many prophets who were killed. Ekero ngosoma gochia ime mono nigo nkonyora ng'a ababani nabange baitetwe. So Jonah must have feared. Igo Yona nigo ayoirogete. But uh, above all, Korende ase ayio onsi, this is God's plan. nomoroberi bwa Nyasae orenge. It cannot be like you. Tekoba buna aye. There is nobody who has been killed because of uh, the, the, the preaching the message in Zion. Onde taiyo okure ase engencho y'okorandia ring'ana aria Zion. We have a duty as, as believers to go for backsliders. Igoro yaito togende tokwanere baria bairanire magega. God arranged Omonene akabanga the storm. omomerindo kembugu-mbugu. God arranged storm that blocked in the backslider, this, this, this Jonah. He arranged. Ase omogano o Yona, Nyasae akaba, akabanga omomerindo. Without warning. Atari korua gokurera konde. And where was Jonah? Ng'ai, ng'ai Yona arenge? Somewhere down. I, I think when he paid for the fare to go to Joppa. Nkorengereria ng'a ekero aakanete chibesa agende Joppa. Hakuchukua kiti ya mbele. Taikaransetie ekerogo kia motwe kia bosio. Ingia Transline kwenda Nairobi. Ekero ngosoa Transline nkogenda Nairobi. Sipendi kiti ya mbele. Ting'ancheti ekerogo kia bosio bosio. So nilikuwa naangalia eh, kwani kwani huyu Jonah anafanana na mimi? Nkarigereria nkabora ng'a Yona bono iga ambwekaine. It's because I don't want to see the mistakes the driver makes. Tintageti kobera aria bosio ndore amamocho y'omogendi egari. But I'm different from Jonah. Lakini inche nomoao timbwekaini Yona. Jonah hid somewhere back. Yona akebisa magega. And he slept. Aende akamanya korwa akarara. If you continue reading, he slept. Akarara chitoro. Deeply. Akarara chitoro chindito. Things went bad. E, Things changed. Ebinto bigaonchoka. The winds became violent. Chi embeo kembugumbugu gekaba egetindi. If I, and, and when I, I was reading, I saw in this ship Ekero nare gosoma nkarora ng'a ase emeri eye there were sinners, there, there were, there were non-Christians rather, abanto mbarenge ime batarenge abegeni, but they had mercy. lakini mbabwate amabera. Because when they realized the, the problem is Jonah, Ekero baro bamanyete ng'a omo- emechando Yona, they only asked him a few questions. Who are you? bakamoboria amabori make iga ng'a aye ning'o? There's a verse there if you can read. Who are you? Where do you come from? Which Kebungo tribe? nkere abwo onye tonche togesome. Which tribe? Bakamoboria ng'a aye monto ki ngesaku ki ore? Nikafikiria if it were here at home. Nkarengereria ng'a onye ninkaa. If we realize Ogero is the problem in, in the bus. Tware komanya ng'a Ogero nere omochando ase egari. Ingeanguka. Yare kogwa. Tungempiga kwanza. Otware koramoaka. Kumbe ni wewe mjinga unafika gari inataka kuanguka kwa sababu yako. Tware komoaka tomotebi ng'a aye nomonto omoriri kwagarire egari yagure. But they asked him just simple my brother. Bakamoboria riborio riororo ng'a aye ning'o? If it was at home here, you could, you could ask, aye nomosingi. Onye nigo ao tware ko- tware koboria omonto tu- we would have asked him who are you are you from this and this tribe Aye nomobasi. Are- are you omobasi Because they asked him all those, I was asking, kumbe hii mambo ya ukabila ilianza kitambo. Kore nkanyora ng'a amang'ana aya y'ebisaku nigo achagete kare. He, asked, he answered them, I'm a prophet of God. Akabairaneria ng'a inche nomobani o Nyasae. On saying this, Kera ateba igo, and these people are not saved, na abanto aba tibatoregeti, they feared. bakamoiroka. They feared. Bakairoka. They knew this is a man of God. Bakamanya omonto oyo noyo Nyasae. What can we do? Nki togokora? He, he, he was the answer. Nere obwate richibu. What he, he, Jonah was the problem Nere orenge omochando, and he was the answer. naende nere orenge richibu. You throw me in the waters. Ndute gochia ase amache ime. And they didn't do it so quickly. Mbamoruteti igo bwango. Wakaomba Mungu wakauliza, hey God, Bagasaba Nyasae bakaboria, forgive us. Twabere. Forgive us. Twabere. If we throw this man here, samaki itamkula. Togotuguta omonto oyo gochia enyancha ime ensu nabo eramorie. Without knowing that that's God's plan. Batamanyeti ng'a nomoroberi bw'Omonene orenge. Jonah was in total disobedience of not going to Nineveh. Jona nigo aangete koigwera amachiko y'okogenda Nineva pi. He must have spent time thinking. Nigo airete chingaki korengereria. One thing I didn't tell you. Egento ekende ntabatebia. Jonah was married. Yona nabwate nanyuomete. Na mtu aliyemtia moyo. Na omonto omoete omoyo. Katika kazi ya kuwa prophet. Na ase okoba omobani o Nyasae. Ni, ni, ni bibi yake. Na omong'ina oye. Na we mama. Na aye omong'ina. Did you encourage your husband? Nkoore omogaka oo omoyo. For this great journey of Christianity. Ase esabari eye y'okwegena. Or you abuse. Gose igo okomorama. If you read deeper, the, the lesson is long. If I teach about Jonah, Elesoni ere entambe inse chapter gokoyesomia. 1, we will take many hours. Igo toraire chinsa chintambe. I'm only taking some few points. Igo nkoimokia ebinto I've ebike just ebi- remembered that Jonah's wife Na was, inyoire ng'a omong'ina o Yona was the encourager. Iga arenge oyo okoa omoyo. If a pastor has a wife who, Onye omosomba obwate who omong'ina abuses, oyo okomochecheria, if an apostle has a wife who is abusing him, omo- onye omo- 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 omoaposto obwate omong'ina okomochecheria, you cannot move in this ministry. tokonyara ase obo- obokoreri obo. Even if a backslider is able to, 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 to sleep at night, Onye omonto oiranete magega okonyara korara botuko, he is a condemned person. Oyio bono obeire omonto oragereirie. You are a backslider. Aye nomonto oiranire magega. You are sleeping. Oraire. Whenever you are sleeping, Kero oraire. ah, you are still condemned. Igo oragereirie. If you tell a backslider to let's go to church, ah, nitakuja wiki ijayo. Otebie omonto oiranire magega ng'a togende ase egesasimero gagotebia ninche ng'iche ewiki ende. A backslider is running away from, from God. Omonto oiranire magega agotama korwa ase obosio Just bw'Omonene. like Jonah is running away. Buna Yona atamire korwa ase Omonene. But do you know? Do you know? Aye nomanyete? You cannot run away from God. Togotama korwa ase Nyasae. Even if you go to the deep seas, Nogenda inse y'amache, he is there. noo are. Even if you go to the air, Nogenda chimbeo igoro, he is there. noo are. In fact, eh, Two months ago I took a plane. Emetienyi ebere yaetire, Nikapanda ndege. nkarina endege. My first time in history is sijawahi kupanda ndege. Ase obogima bwane nanya korina endege. And it's 35 minutes Kisumu, Nairobi. Nkarina chidakika emerongo etato na isano korwa Kisumu gochia Nairobi. You know, I was in prayer until the, the, it landed. Ngasaba amasabo amakong'u mpaka endege eria egaika Nairobi. Can you imagine? So you are on air. Aye, Above the clouds. Rengereria omonto ore embeo igoro iga iga aetanetie amare gochia igoro. Somebody, a human being is driving it. Nomonto okogendia endege eyio nomonto o mwanyabanto. It's not stepping on Embeo igoro, embeo igoro tasita yatachete. And I, I, I said, if I go to America, if God gives me a grace, Ngateba ng'a Nyasae ise akong'a ogwancherwa ng'ende America, I, I don't know. I don't. timbanyeti naki ndakore. Kisumu, Nairobi is 35 minutes only. Korwa Kisumu gochia Nairobi chidakika emerongo etato na isano chioka. But whenever there are clouds, it goes this way as if it iko kwa matope. Ekero amare are ororo amange, iga ekogenda ekonyegera buna eria ere ase amatobe. I am telling you, my brothers, Tiga I, I, ngotebie abaminto, niliweka roho yangu Mungu. nkabeka enkoro rito, Those seated here, they don't know. baria baikaransete aa mbamanyeti. And some of you will be like me. Nonde nabo orarabe buna inche. And there are two things I am a coward. Ebinto mbireo bibere nkoiroka. Hii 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 ship, yani hii meli ya ya ya, ya nani ya Ch- Chona. Emeri eye ya Yona. It took time. It was not something speedy. Igo yarenge nyabwate nyabwate speed. It goes slowly until 3 days. Yare kogenda ng'ora nonya na amatuko atato. And you are in the waters. Noro amache igoro. Can you think twice, my brother, my sister? Rengereria aye oyominto, rengereria kabere. Stop being a backslider. Tiga takoirana magega. There are consequences. Amang'ana naro amakong'u arakonyore. Hii wiki enda mahali, ambia mtu ambaye amerudi nyuma arudi kwa Mungu. Ewiki eye genda ase omonto oiranire magega omotebie airane ase Omonene. Isikuwe vile naongea hivi, isikuwe naharibu wakati. Let, let this, Tinkwana iga nsari chingaki bosa. wacha hii ikuwe na matokeo. Tiga ring'ana eri ritware amatokeo. Pastor cannot be Macedonia, Zion, Bethel, and Bethlehem everywhere. Omosomba takoba kera ase kera ase. Let us do the duty of bringing backsliders back to the Lord. Tiga toimokie egetambo kero torete abairanire magega ase Nyasae. God will not leave you simply walk away. Nyasae tagogotiga ogende igo. He will deal with you. Goika akore keria atagete amo He naye. will deal with backsliders whenever they are. Goika aumerane nabaria bairanire magega. So there are awful consequences for a backslider. Igo ebinto mbire orore ebikong'u bikonyora omonto oiranire magega. There are three. Ebire bitato. But whenever time will allow. Chingaki ekero chiratwanchere. Number one. Egetang'ani. Your backsliding makes you a dangerous person to be around. Ekero kwairanire magega nigo okoba omonto omobe ase ase abanto bande bamenyete. Are you a backslider? Aye nomonto oiranire magega? You are a dangerous person around. Aye nigo ore omonto omobe ase abanto bande. Do you know danger? The word danger. Nomanyete ring'ana ri'obobe? If you go to Kenya Power, hii miti ya Kenya Power imeandikwa danger. Ogende Kenya Power eye korwa estima orore emete erikire ng'a danger, erikire ng'a emebe danger. Do not touch. Tokuna. So if you are a backslider, Onye kwairanire magega, or if you see a backslider at home, onye kwarorire omonto oiranete magega arika, he is a, as dangerous. Ai, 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 ai. iga are omonto omobe omobe. A dangerous person. You are not supposed even to go near him. Bono totakeiri goika ang'e nase are ekiagera nomonto omobe. But there is cure. Lakini bono nabo okonyara komotooria, nabo okomotaboria. Kuna dawa you can go with the Bible and read and restore this person back. Eriogo nabo okogenda ne ring'ana omokwanere omoiranie ase Omonene. Backslidden Jonah was a marked man. Jona oyoiranete magega nigo arenge. He was a marked man. Iga arenge omonto ebarimo. It's just like ukiua mtu. Iga arenge buna omonto oitire omonto. If you kill somebody, if you Ekero gwaitire omonto. Tukikutana na wewe njiani. Ekero tokoumerana naye ase enchera. Tunakusalimia habari yako madam. Igo tokogokwania ng'a madam mbuya ore. We smile. Twa twarua twasasoka. But when you have gone this way. Korende ekero gwaetire gochia moino. Tutaanza kuongea aliua baba yake. Twachaka gokwana ng'a omonto oyo omanyete iga aitete ise. So even Jonah was a marked man. Igo na Yona nere nigo arenge omonto obekire ekemanyererio. After, after refusing to go to Nineveh, Ekero angete kogenda Nineva, whenever he met people who knew, they would say, this man was sent to ekero bare Nineveh. komonyora abare abanto bare komoumera bare goteba ng'a omonto oyo iga atomire gochia Nineva. And they didn't go. Naende tachieti. Whenever you do evil, Ekero ogokora ebibe, You are known, you are a marked person. Whenever you pass, people greet you and smile, but when you go, they start talking about you. Ekero ogoeta abanto nigo bakomaete buna obekire ekemanyererio, You are nabo marked. baragosasokere lakini gokogenda basoa gokokwana. When you are backslidden, Ekero kwairanire magega, you are most dangerous on earth. aye nigo ore omonto omobe ase ense eye. And some English people, they say you are a, um, a time bomb. Abanto bande bagoteba ng'a aye nebomu eganyete chingaki. Oratoripukire ekende yonsi osarie ekanisa yonsi engima. You might give us a blast any time and spoil the church. You can look at Jonah and think he was, you can see him sleeping under that ship. Eh? Nabo okorigereria Yona omorore buna araire ase emeri. Have you ever realized that Nyamataro is made like a ship? Aye kwana komanya ng'a ekanisa eye yaito nigo enga obwato. Just as I told you earlier, Buna nagotebirie igo. some people don't know the steps. How many steps are from there mpaka hapa? Abanto bande mbamanyeti ng'a ebitambokero mbirenga bikorwa nse abwo goika ase egesasimero igoro And yet Nyamataro is your church. Na Nyamataro nekanisa yao. But have you ever realized that you can be in the church and you are sleeping? Kwanya komanya ng'a nabo okobera ekanisa lakini oraire buna Yona? Kuna watu wengine hapa kanisani, Abanto mbare ase ekanisa. kuna Wakristo wazuri waaminifu, Abaegeni abaya, begene Abakristo abaya. but hata kiti ipatikane mbele Na ekerogo nagetoka bosio, hawezi kaa. tagogeikaransa. Akikuja Asha anamwambia si ukae hapa. Kagocha emo- emo- Asha yamotebia ikaransa. Are you different from Jonah? Aye Because bono nobwate etabauti na Yona. reason why Eri- eri- ri- ma- eng'encho yaye hataki kuonekana hapa mbele, pastor ataweza kumwambia wewe utakuwa Asha. tatageti arorekane bosio omosomba ochia komotebia ng'a aye bono kwabeire omo- omo- omoarigani. Why did Jonah hide? Because he was running away Nki Yona are kwebisera ase eng'encho are gotama korwa ase Omonene? from the really job he was given by God. Korwa ase emeremo eria konyora achikirwe. Why do people fight? It's not bad to sit back. I'm, I'm sorry. It's not bad to sit there. But Tari there bobe are goikaransa people, magega. but there are Christians, believers, who never want to sit here Lakini aba ebegeni mbaro batatageti babere mo- bocha because bosio. they don't want duties. Ase engencho batatageti emeremo. No, They don't want any duties. Mbatageti baegwe emeremo ende yonsi. Mi naenda kanisani, nabarikiwa, naenda nyumbani. Igo nkogenda ase egesasimero nsesenigwe ng'irane bwone. Wake up, Boka, do something. kora egento ke, Clean, clean everywhere. sibia enye enyomba y'Omonene. Mimi kuna wakati nilikuwa najulikana I'm a toilet cleaner and that's a very good job. Engaki nere namanyekanete buna omonto ogosibia chichoo. Even now, if I find it that I will do it. Nonye mbono iga nabo ngokora. I don't want to sleep back. Tintageti ko Unalala. koirana magega, korara. Unakaa tu hivi. Oikaransete abwo igo. Nilikwambia I talked to somebody this week. Nakwanerete omonto ewiki eye. Akaniambia mimi naenda, sitaki kutaja hiyo kanisa. Agantebia ng'a tintageti gocha ase ekanisa Eh, eyio. mimi sitaki kuitaja. Akaniambia naenda PH, Tintageti koyekwana. PH Church. PH Church. I asked him, who is your pastor? Nkamoboria ng'a ning'o omo omopastor oo. Akaanza kufanya hivi. Agasoa kweyagia omotwe. Nimesahau kidogo but my wife was there with children. No! Ng'a nebire, lakini omong'ina one noe akogenda My nabana. brother go to church on Sunday. I told him he's, he's working for me somewhere. He's doing something. Nkamotebia ng'a aye omonto oyo genda ekanisa aye bieka omonyene. On Sunday uniambie ulienda. Kama unataka tuende na wewe. Jumapili ontebie ng'a gwachire aye omo aye bieka omonyene. I was almost using a gun to tell him to love Jesus. Naigwete nyore episto mobekere motebie ng'a ncha Yesu. Because he spoke something against God while he was working. Ekiagera agakwanete ring'ana rire mamincha ya Nyasae ekero agokora emeremo. That's my case. Ekio ne ekesi kiane. What about you, brother, sister? Aye ensemo yao ng'aki? How many people have you left? Abanto mbarenga gwatigire nka? How many people have you spoken to about God this week? Mbarenga gwakwaneire igoro ya Nyasae ewiki eye? Are you a time bomb? Aye ne nebomu eganeti eganyete gwateka. Are you going to Joppa instead of Nineveh? Joppa oyio orochie gose Nineve okogenda? If actually you are going to Joppa, you are a dangerous person. Onye gokogenda Yopa aye nomonto omobe. And if you go to Joppa, Onye gokogenda Yopa, still God is after you Omonene naare magega yao. until you angama. Mpaka bwangame, saba amabera. When he stepped in Joppa, Ekero aigete Yopa, in fact, Joppa, Jonah was the most dangerous person. Oyio nomonto orenge omobe Yona. Now, another example is this. Eke omogwekano onde noyo. When you are a backslider, Ekero ore omonto oiranete magega, as dangerous as you are, buna ore omonto omobe igo, you can go to a family where a man is, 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 anakunywa pombe. Nabo okogenda ase enyo efamiri omogaka akonywa amarwa. You tell him please, si uwache hii pombe. Okwamotebia ng'a tiga gotinda. Anakwambia I have no problem, it is me who is drinking. Ogotebia ng'a inche timbwati mochando, inche ngotinda. Sijachokoza mtu. Sijachokoza mtu yeyote. Tindachegia onde. But do you know he's drinking affects the whole family. Nomanyete ng'a ogotinda kwaye gwachandire efamiri yaye. When you are a backslider, Ekero ore omonto oiranete magega, you are a problem to the environment. Nigo ore omochando nonya nase ense. When you are a smoker, Kero okofuta esigara, sigara na mimi sifuti hata unaninukia, you affect me. Na inche tindi kofuta esigara eyio. So you are dangerous to me. Bono ogokoba omochando asende. A backslider is a dangerous person. Omonto oiranete magega nigo are omochando omonene. And if you are in church today or anywhere, you are dangerous. We need to run away Nonya from nase you. ekanisa bono iga, aye nomonto ore omochando omonene ase ekanisa. Mtu anasema that addiction is my problem. Vijana wanasema addiction, I'm addicted to that. Omonto agoteba ng'a inche omanyete nanarire gotinda. There's no, how does it affect you? Ng'a naki kiaba omochando asore. I'm not hurting anyone but myself. Inche tindachegia onde ninche bweka nyechandete. There is no scripture in the Bible that proves that right. Kebungo nkeiyo gekoiraneria ribo gegokwanera igoro y'amang'ana ayio. Please, my sister, my brother, all believers listening to me online, in church, go to backsliders this week, ask them to come Aye back to the Lord. oyominto oria ondigereretie baria bandoche korwa ase ekamera, baria bare ase chinyomba, tiera omonto oria oiranire magega, omoiranie ase Nyasae. Our time is almost up. Chingaki chiaito chiaerire. Consequence number 2. Omochando o kabere. If you are a backslider, Ekero kwairanire magega, you will be rebuked by the world. Nigo oratogonyerwe ne ring'ana. Ukiona mlevi, Ekero okorora, if you meet a drunkard, Ekero kwaomeranire nomonto otindete, most of us, we ni mlevi. Okomotebia ng'a aye nomonto otindete. Mlevi akifika kwa nyumba ajaleta nyama, anaomba nyama, anaambiwa wapi mboga? Omonto otindete iga agoika nyomba osabe enyama. You are rebuked everywhere. Igo okonya gotogonyerwa kera ase. Can you tell a drunkard to pray in a meeting? Notebie omotindu ng'a saba ase abanto. Ukienda kwa baraza ya mkutano huko utaambia mlevi wewe. Ogende omosangererekano otebie omonto otindete ng'a saba. It cannot happen. Takonyara. They will ask somebody, oh, madam, madam, unaendanga, madam, eh. Igo baraborie omonto oria ng'a aye ngochia ore ekanisa inchuo ango gocha otosabere. Yes. So, deal with backsliders. Igo bono tiga tokonye abairanire magega. Ask them to come to God. Baborie bairane ase Nyasae. Those people in the ship, Abanto baria barenge ase emeri. They shouted to Jonah, What have you done to us? Igo baagete eriogi gochia ase Yona bakamotebia, Ng'aki eke gwatokoreire? They didn't pinch him. Mbamosuneti. They realized this, this man is a man of Igo God. batwarete okomanya ng'a omonto oyo nomosomba o Nyasae. I wish you and me, Naki nayarenge koba buya inche naye. Tunapokuwa kijijini, Ekero tore ase ekenyoro. Tunapoona mambo yote ikitendeka, Ekero twarorire amang'ana aya onsi akoba. Ijulikane kwamba this woman is a woman of God. Emanyekane ng'a omokungu oyo noyo Nyasae. The only person who can help us here, Omonto bweka oratokonye ase aa. In this matanga, Ase ebi, ase ebirero ebi. This woman is a woman of God. He goes to Nomo, church. nomosubati oyo Nyasae. If, if Jonah's case was today, Onye ekesi kia Yona mbono kiare. Where they are asking him, where do you come from? Which tribe are you? Bakomoboria ng'a ngesaku ki okorwa ng'ai okorukorwa. They asked about 3 questions. Bakamoboria amaborio ang'e atato iga. But one of the answers, the answers was, I am a prophet of God. Okoiraneria oko mwairaneretie nkori ng'a inche nomobani o Nyasae. And even you, when things go up and down, Nonya naye ekero amang'ana asarekire. Tell people, aya nimeokoka. Batebi ng'a inche nintooregete. Mimi ni mtoto wa Mungu. Inche nomwana o Nyasae. And everything will come down. Na kera ekemo nkeirane buya. But if you are a Christian, you are a believer. Onye kore omwegeni omokristo. And you are very hot. Naende igo ore ore morero mono okoberoroka. Who will listen to you? Ng'o oragotegerere? Pray. Saba. Pray, my brother. Saba aye oyominto. And come back to God. Oirane ase Omonene. I just mentioned the last one. Ngo ngokwanere ekiomoerio. God is going to take you down into the lowest bit if you are a backslider. Nyasae ngokoirania are inse pi akoire ase engoro ime otanyare korwa oo. He will take you down. Nakoire inse mono. Please avoid being a backslider. Bono aye tiga takoirana magega. Help those who are backsliders to, to, to come back. Konya baria bairanire magega bairane. In the end, Jonah prayed. Omoerio oyo Yona agasaba. Accept your backsliding as a common thing in the community. Ancherana okoirana magega kwao buna egento kere kia botambe. Never give up. Tobasa korusia omoyo oo. Ask the backsliders never to give up. Baborie baria bairanire magega tibabasa konacha ekina. Avoid what, what you can do to fall back. Avoid. Batige ebinto biria bikobakora bairane magega. God is always available. Nyasae noare chingaki chionsi. God is everywhere. Noare kera ase. Watching you. Akorigereretie. You cannot run away. Tokonyara gotama gochia ande. The Lord is pressing you to turn back to your first love. Nyasae nigo akobwatetie korwa magega atagete oirane. And do his will. Okore ogwancha kwaye. He will restore Nakoiranie. what has been eaten. Nakoiranerie biria biao biarirwe. And they will come to normal. Biria biasirire oirane buna kwarenge. Believers Abegeni who are listening to me, baria bantegererete, do not sleep like Jonah. mobasa korara buna Yona, Do not hide. mobasa kwebisa. Fanya kazi ya Mungu. Kora emeremo y'Omonene. Wake up. Boka. Throw away the luggage. Tugute emesigo eria obwate. In that ship they threw away the luggage that was making the ship to sink. Ase emeri eria bagatuguta chigurube chiria babwate chiare kogera emeri There is a lot of esoe roche. luggage in your life as a believer Eubi ebinto mbire obogoretie ase obogima bwao buna which is omokristo making you backslide. biagerire bigokoirania magega. Throw away. Bitugute. Make the ship lighter. Ruta roche tiga emeri eguswe. And we move. Naende birusie. Not to, not to Joppa. Bono irana gochia kogenda korwa kogenda Yopa. Remember as you throw away the luggage. Buna ogotuguta eubi eria obwate emesigo. Make sure you are going to Nineveh. Bono etebie ng'a nkogenda ore Nineva. Make sure, ask the conductor. Nacha ekina, tebia omogendia emeri nkogenda ore Nineva. Ask the conductor. Tebia omogendia. Ask the conductor. Tebia omogendia. Normally, Botambe. when we order matatu, Ekero tokorina egari, we ask the conductor, mimi nashuka Nyakoe. igo togotebia omorundi egari ng'a inche Nyakoe ngoika. So even now, Nonya mbono. As you are carrying mizigo ya dhambi. Nonya nekero obogoretie chigurube chi'ebibe. The conductor is ready. Omo, omogendia, omo, omogendia nare tayare. Pray, pray, Saba. Pray, repent. Angama. The conductor is ready to say, oh driver, an, anashuka Nyakoe. Omokondakta nare ang'e gotebia entereba ng'a omonto oyo Nyakoe agoika. And utashuka hapo na hakuna shida. Naende noike ro, na bokong'u bonde tibokobao. The conductors are here, men of God. Abakondakta nabo bare aa. Preach the word of God. Bakorandia ring'ana ri'Omonene. Restore the backsliders. Rirania baria bairanire magega. That's my simple message. Eyio nero ring'ana riane rigiya. Being a backslider has consequences. Okoirana magega gokobwate emechando emenge, ebisusuro. Avoid those consequences. Bono tigana nebisusuro ebio. Once you have avoided. Kero gwatiganire nabirobio. Go to your brother also. Genda ase oyomino. Ask him, brother. Moborie. These things are not good. Binto ebi tibiri biya. Hii mizigo ni mizito. Eme chigurube echi nechindito. Wache tuitupe hii mizigo. Tiga, Ndio meli iende. tiga toyerute roche emeri egende Nineva. Your Nineva can be Macedonia. Nineva yao nabo erae Your Nineva can Macedonia. be Bethlehem. Nineva yao Bethlehem. Preach the word. Soma ring'ana. Restore people. Bono irania abanto. Usione aibu. Torora obosoku. Jonah was told. Yona agatebigwa. Go and, is it go and make noise? I've forgotten the word. Aka eriogi. Aka eriogi. Shout. Ekero gwaka eriogi, do you have order? Ekero ukipiga kelele hauna mpangilio. Unapiga kelele kama wazimu. Igo gwaka eriogi buna omonto oonchogete omotwe. You are warning people there is something bad coming. Igo gwaka eriogi kwabatebia ng'a egento ekebe ngocha kere. Wamama mtoto akitaka kuanguka kutoka kwa kiti unasema huyu ameanguka. Ekero okorora omwana akogwa nigo ogoaka eriogi. You have no order to, you have not arranged the words. Tori gotwara omoroberio bw'ogoaka riogi. Oh, may God forgive us. Tiga Nyasae atwabere. Mungu atusamee. Omonene atwabere mono. I thank God because I've spoken his word. Naakeire Nyasae mbuya mono ekiagera nakwanire ring'ana eri. And I, I thank you God because it's the word you gave me to tell your people. Ii, nainche naakire mbuya mono ekiagera kwanyora ring'ana orairere abanto. I'm not a wonderful speaker. I'm not a, a wonderful speaker. Tindi monto ogokwana buya. But I've given you the word. Lakini nakoeire ring'ana. Stop being a backslider. Tiga takoba omonto oiranete magega. Look at the backslider. There are many from our church. Rigereria abanto bairanire magega babeire abange. Do, it is your duty. Ne igoro yao. We bring them back. Tobairanie gocha ase ekanisa. Let us start a war on backsliders. Tiga tochake esegi ase baria bairanire magega. Because as we have read, they are dangerous. Ekiagera ekero buna twasomire nigo bare abanto bakoreta emechando. They are a time bomb. Abanto bare buna chibomu chigwateka. In fact, eh, eh, Igo otakeire otame korwa ase bare. With all respect, Pastor, ninakuomba utuombe. Nimemaliza, Mungu awabariki. Nakorire tiga Omonene abaseseni. Yamama. Asante sana. Mbuya mono sana. Mwaposto Andrew ase ambacho kinaweza ase ekepindi kiaetire naamini kabisa kwamba negenire ng'a twensi twaseseniwe. ah, na tuweze kuomba kumaliza ibada yetu ya kwanza Ekero togochia gosaba tokore misa yaito entang'ani, kidogo nonya twanyorirwe ake, twanyorirwe gochia Sunday school, moja kwa jina la Yesu. naende ntosesenigwe amo ase erieta ria Yeso. Baba Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nakushukuru sana, nalimidi jina lako lenye uwezo na nguvu zote. Asante kwa sababu ya nafasi umetupatia katika asubuhi ya leo. Tumekuja katika nyumba yako, tumesikiza neno na tumebarikiwa kupitia kwa mtumishi wako ambaye umemtumia kama chombo. Hatari za kurudi nyuma, naomba kwa jina la Yesu utusaidie tusirudi nyuma, maana kurudi nyuma kutasababisha uweze kutuacha tuweze kukemewa na dunia ama ulimwengu. Itasababisha tukaweze kuwekwa katika simo iliyo ndefu zaidi, mahali ambapo hatuwezi kupata msaada. Naomba kwa jina la Yesu Kristo ukabariki kila mmoja ambaye amepata neno hili na ameweza kutusikiza na kututazama, ili kwamba tukaweze kugeuza njia zetu tukupendeze wewe, na katika hayo tutabarikiwa na kuinuliwa pamoja na wewe. Mahali popote tumeweza kwenda njia ambayo haukutaka tuweze kwenda, tumeenda katika njia zinazotupendeza, njia ambazo Bwana ziko na mvuto mwingi katika mambo ya dunia. Ninaomba uweze kutusamehe na ukaweze kutusaidia na uturejeshe katika njia yako ya kweli, na jina lako litainuliwa. Bariki wazee, bariki wamama, bariki vijana wetu, bariki kila mmoja ambaye Bwana amepata nafasi kutusikiza, wengine wakiwa katika mahali ambapo ni hospitalini, wengine wakiwa wanasafiri, wengine wakiwa katika mahali ambapo wanafanya biashara, wengine katika nyumbani mwao. Naomba Bwana utusaidie kwa njia moja ama nyingine, mahali tumepotoka, tumeenda kando na neno lako, uweze kutusaidia tukaweze kukurejea na utupokelee. Tumeomba msamaha katika kila njia Bwana, na tunaomba kwamba neema yako itutoshe. Bariki mtumishi wako ambaye ametuzungumzia, kamwongezee mengi kwa ajili ya kazi iliyo mbeleni. Jina la Baba lipewe sifa na liinuliwe milele yote. Bariki kila mmoja mpaka tutakapokutana tena wiki ijayo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, na mtu wa Mungu asema amina. Amen. Amen. Bwana akubariki sana mtu wa Mungu ambaye umepata nafasi kutusikiza na kututazama. Tumebarikiwa kwa sababu ya kuchagua kusikiza Nyamataro PAG Church katika mahubiri ya asubuhi ya leo. Tumeingia mwezi mpya, naomba kwamba Bwana akaweze kukusaidia, tutembee pamoja na wewe katika mwezi huu mpaka tena Jehova Mungu atufikishe katika mwezi ujao kupitia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hivyo ni vizuri tuweze kutoa sadaka zetu. Walio ndani ya nyumba na wale ambao mko mbali, labda unataka kutuma sadaka yako, hauko karibu hapa, unaweza kuenda kwa M-Pesa, uende lipa na M-Pesa, buy goods and services, alafu utaweka tili namba yetu ya kanisa ya Nyamataro 331388 na utakuwa umeweka sadaka yako katika kanisa la Nyamataro PAG Church account. Wacha nirudie tena, labda uko mbali ama uko hapa ndani hauna pesa kazi, ungependa kushiriki katika kutoa sadaka pamoja na fungu, unataka kumshukuru Bwana kwa sababu ya matendo yake makubwa amekutendea, unaenda kwa M-Pesa alafu unateremka kwenda chini pale lipa na M-Pesa, uende hapo kuna buy goods and services, alafu utaweka till number ambaye ni 331388, uweke ile pesa unataka kutoa, alafu utatuma na itakuletea jina Nyamataro PAG Church. Bwana akubariki sana utakapofanya kazi ya Bwana katika asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Kwa hivyo wale ambao mko hapa ndani tunatoa tu, tukienda hata kama muda umeenda, tutatoa tukienda katika ibada ya Sunday School, na tutabarikiwa pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nitaomba tukitoa. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo tunafanya ibada kukamilika kwa kutoa sadaka zetu pamoja na zaka. Ukabariki kila mmoja ambaye ameuzika na wale ambao watakaoendelea kutoa, wabariki, wafunike na damu yako. Tupate kibali machoni pako tunapotoa. Tunakuuziza katika vile umetubariki navyo, na katika njia hiyo unasema unatuongezea mpaka tunakosa mahali pa kuwekea. Hivyo katika asubuhi ya leo ukabariki kila mmoja ambaye atakayeshughulika na hata Bwana kujitolea kwa ajili ya kazi yako, na jina lako liweze kuinuliwa na lipewe sifa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, na mtu wa Mungu asema amina. Amen. Bwana akubariki sana unapotoa sadaka yako, ukienda katika darasa lako kwa muda mfupi, ili tukaweze kubarikiwa pamoja kwa jina la Yesu. Amen. Bwana awabariki. Tutamaliza Sunday School jinsi ilivyo kawaida, hata kama tumechelewa kutoka hapa, tujaribu kufupisha na tutabarikiwa, ndio tuweze kufikia ibada kwa masaa yale ambayo yanakubalika. Bwana awabariki sana. Yes. Unikumbuke, unikumbuke, Yesu twaomba, utukumbuke, usitupite, usitupite, Yesu twaomba, usitupite. Mama huyu ataka mtoto, kijana huyu ataka kazi, utukumbuke, utukumbuke, Yesu twaomba,